Shraddhaban, shraddhaboti dayok dayika, Buddho Dhormo Songhore hoj peye aro specially aro mo well wisher, amare shraddha guriye supporters ar well wisher uno sidu ekkan important video jen bekkunor hobor pana dorkar age ecche mui hobatte jangotte olode. Te ecche mor pangot jana bepare. Te aro specially jokke nahi nijor geti hudummo moribak, taratte sadinye guri de oi, dhormo guri de oi, sei jagat pangot jana bepare je amar Abhayadana Forest Monastery ba amar je ekkan mor ekkan rule regulation age, se bisoy bekkuno hobor pana dorkar. Mo well wisher unor jara shraddha goron more, ba edokke amare support guriye dokke dayok dayika. Jemon sadinye oi, te bap morok, bei morok, ba neng morok, jar je ekko itto hudummo more, siyot more pangot dagana belai. Onek somoyot manuchchune okto okto sen advance guri hobor no pan gudige, okto okto bipodot poron dokke guri. Te hiyenge olode je ei dhormoganit, je sadinyanit Changma hodai ba dhormoganit ba bojori diye oi ba edokke guri porologoto getittei edokke guri dhormo punyo guri diye oi. Senit olode jemon hada sire gurile ba mod bang use gurile ba edokke gurinei bile hara huli dile, se babotte pang jedokkani age, mui sedokke pang accept no gorong. Mo sidu mui no jange ai, te hokkene jang sini tumi bekkani jani paro para. Mo sidu ele hono ekko geti hudummor mori jeyegoi ba ta mongolotte dhormo guri dibong holegi, mor hodokkani jinis question thai mui pijer gorong. Se mo ode ode ole te mui jangoi, ar mor ode ode no ole mui no jangoi. Soddo mone ole mor goro manuj ok sibe, mui je no jangoi ode ode no ole. Haron Buddhor binoy mote, Buddhor ekkan adorso mote o pore se jinissan. Especially amar purona jugot do hada sire gorana, buksicche huro, hi satsora maj, patsora maj, hone hi babotte hon. Te jemon sugor habana, guru habana, ba sagol habana, moj habon, onege manye agedi sedokke guri dak. Hintu Buddho do sara jinghanigan te moitrir bhabona guribette hoye, poran bolare duk no dibette hoye. Te je manuccho Ponchosil longhon guribo ba binoy niti under-e no tebo, siye moranar pore durgoti oi, se hoda hoye Buddho. Je manuccho Ponchosil palibo, sibe te na moranar pore sugoti odo. Te mo bappo more, mo mabo more, ba je hono ekko itto hudummo jokke more, mui jokke tattei sorgo kamona guri dong, sugoti kamona guri dong, siyen do Buddho binoy onusare odo na, siyen Buddho adorso onusare odo na, amattun singiri guri dena dorkar. O, Bhogoban Buddho hotte sil palo, poran bolare moitri do, poran bolare hada sire golle, sur gorile, ba sil bongo ole gom noi, oporad oi, ba mane binoy longhon oi, manuj sugoti lab guri no paron, sorgot jei no paron edokke ai. Te mui mo baba mama mocche ba ekko je hono ekko itto hudummo mocche. Te mui tare mui kamona goronge, obviously je jar je itto hudummo more kamona gorede te sugoti okkoi mo baba, mo mama ba aju bebei ba je hono ekko geti hudummo. Hintu hamani jodi ami prani hotta guri de oi, te juhara jodi ami huli di de oi, ba hi ami mod bang jodi use guri de oi, prani hotta jodi guri de oi, jemon buksicche huro dena, ini do Ponchosilor longhon, dhormo birodhi. Te Buddho hotte ekkan, Buddho hotte indi jogoi. Te ami gorede hamani jodi sini guri de oi, sil longhon obo, ami jebongoi de indi. Buddho hotte sorgo, sugoti, mukti lab guribette indi ado. Te ami guribonge prani hotta, mod huli dena, juhara huli dena, nanakkan guribong, ami adibonge indi. Tar mane do Buddho loi ami biporit oi jeye, bibek didi oi jeye oi. Senotte mui tarare dole guri bujei hong je Buddho binoye edokke edokke guri dhormo guri dena dorkar. Prani hotta no goccho, ba mod bang, edokke mod di dena, mod bag guri dena, ba edokke adara poyot, ba buksicche huro edokke gom noi. Te goro muladarbo bego manuccho ba se dhoronor responsible manucchune jodi hoi paronde oi, bhante ami hono prani hotta no guribong, hono bile juhara huli no dibong ba mod bang use no guribong. Te jodi senne wada di pare gi mo sidu, se message, iye, se pangani mui accept goronge, otherwise do mui sibe hajar goro manuj oleyo, amono dayok oleyo, mui accept no gorong, haron Buddho binoy onusare noi de se hamani. Senotte mui age bage guri bangi donge ai. Sedokke pang mui accept no gorong. Siyen prottek dayok dayika hobor pana dorkar. Amattun bekkunor janana dorkar je sil sodachar palile te ekko manuj sugoti lab guri pare, Buddho binoy adorso onusare. Senotte mo itto hudummo, gedi hudummotte jokke mui moitri bhabona guri dim, pani dali dim, dan dhormo guri dim, sot prani hotta no tedo, ju haran no tedo, mod bang no tedo, ba Ponchosilor longhon hono ekkan jinis no tedo, iben amattun mane soseton tha poribo, jana tha poribo. Senotte olode mui ecche ei message-an bekkuno idu hongor. Je kuno ekko manuj more phang goregi, begottun ekke mui siyen hong. Jemon era mach, jemon di no do, siyanye do noi. Te tui pre-order no didegoi, siyen ai. Bile tui do hajar no habor, hurobo ba sagollo ba gurubo moccho tui no habor, hintu ekjonore haibette hoyoj. O pholona, amar bile mo ajutte dhormo guri dibong, tui bile sugar habij, amare 100 kg di dij, 200 kg di dij, edokke guri order goilleyo, sen je nije prani hotta gore para oi, order dena. Sen tui noyo hodegoi, sen tui order-o no dide tara edokke edokke sugorera bile ekko habi do bile 200 kg, 150 kg, edokke bile lagibo, sedokkeyo tui no hodegoi. Iben tui mane soyong anine ani tuiyo noyo habi degi manjore haba baji no dide ai. E tui hono order-o no doj, hono hitte no doj. Bajar tajarottun jodi tui order de bade, aiye gocche bade, hono jone bechchegi jodi tui pacche oi, seni hini hanai mone hole tui dan dhormo guri de, ar tui manjoreyo haba, siyen osubide nei. Hintu tui nije soyong habolli aro habi dibette hoyoj, order doj, edokke bile, edok mane sedokke ole je seni panati pata ba mod bango sedokke, ju harayo edokke ba je hono ekkan jinis ai. Senotte iben olode mo well wisher-un. Jara more phang guribette san, tarar itto hudummo mole, poribaror ekko manuj mole, siunotte bekkuno hobor pana dorkar. Ei jinissan mui hoi dilung. Mui Buddho binoyo onusare jodi tara jodi goribong, edokke guri jodi ham mani paron didi oi, se phanganotte mui jange, otherwise no jang. Ajar mone hole soddo iye ok, te jodi ama condition-o bidire, binoyo bidire iye oi parede oi, senot ami jede ai. Bekkunor mongol ok, dhormo punyo guri dile, Buddhor binoyo adorso onusare guri do. Haron Buddho hotte indi edokke edokke gurile te bile sugoti lab guri paribo, sorgo lab guri paribo. Mui jodi udo guri indi gorong goi di oi, aro mo babare jodi sugoti kamona ok, sorgo lab ok, nirbanor kamona goronge oi, hono din no obo. Buddhor adorsoani, binoyani manile, tar se moitri korunar je Buddhor Arjo Ostangik margoani manile, sokkete ekko manujor mukti obode. Onyota sil longhon, ei sei hoto hissu gurinei guri, siyen settoman successful no oi, punyogan poripokko no oi. Bekkunor mongol ok, bekkunor kolyan ok, dhormo gyan jagok, dhormo sokku jagok, bek poran bola sugi odok.